Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus yom. Ua nej tab tom siv npav xov tooj khwb qhais ETL los yog npav xov tooj lav ob na yom. Hnub no kuv coj peb mus paub txog ETL lub app, nws ke tau npav loj na yom. ETL muaj lub app hu hais tias ETL Service na yom. ETL lub app no nws ke tau npav loj yom. Npav loj yog dab tsi yom? Npav loj yog daim npav xov tooj uas nej nyuam qhuav mus yuav los txog, nej tab tom yuav muab khuj es tawm rau hauv nej lub xov tooj na yom. Thaum nej tab tom muab daim npav xov tooj coj los khuj los yog muab coj los kaus na yom, kaus es yuav muab coj los tawm rau nej lub xov tooj na, es nej siv zog me ntsis lawm na, nej siv zog muab kaus me ntsis, ib tug lej los yog ob tug lej nyob hauv no nws pawv lawm na yom. Nws pawv lawm tsis pom qab yuav cas thiaj tawm tau na yom, tam no na. Thaum tus lej hauv no nws pawv lawm na yom, ces peb tsis pom qab yuav tawm tau lawm ces peb hu noog xum yom, hu noog xum ces xum hais tias kom coj mus pauv lawm puag tim xum xwb no yom. Yog li ib daim npav xov tooj 10 phav xwb, tej thaum tej tug twb tsis muaj sij hawm, yuav cas mus pauv puag tim xum puas yog? Thaum zoo li no lawm ces cov thaub kej los yog cov muaj nyiaj yom, ces lawv kuj cia li muab daim npav no cuam khaum los tham khib nyiab pov tseg lawm xwb yom. Tab sis cov thaub oj niam peb na yom, tsis muaj nyiaj na, ces pheej yuav ua li cas los kom nws tawm laib xwb na yom. Yog li los kuv coj peb mus saib ETL lub app yom, thiab mus paub txog ETL lub app hais tias nws yuav keb qhais tau daim npav loj no zoo li cas yom. Nws yuav keb qhais daim npav es nws raug kaus tus lej hauv no pawv lawm na, nws yuav keb qhais tau li cas yom. Kuv coj nej peb mus saib qhab tos kas download thiab tiv taab siv ua ke yom. Ok, kuv qhia peb mus download ETL lub app na yom, coj los keb qhais daim npav es nws raug loj na yom. Tus lej nws raug loj lawm nws tawm tsis laib na. Ces nej mus tom Play Store yom. Ok, nej mus tom qhov Play Store no, ces nej mus search hais tias ETL Service yom, nws yuav tawm los qhov no na, thawj thawj tus lawm no na. Ces nej mus tiv rau, nws yuav tawm los li no, thawj thawj lub app na yom, lub app thawj thawj lub ntawm no nws sau tias ETL Service no yom, nej mus tib kov rau nws yom. Ces pais tiv taab nws na, tiv taab pos kab tib yam cov app thuaj pais xwb yom. Ces lawv tiv taab rau nws na, lawv tos na yom. Ok, tiv taab tau tas lawm yom. Taab tau tas lawm ces peb mus pawj nws yom, koj mus qhib rau qhov tias pawj no na. Nws yuav tawm los nab taaj no na yom. Nws yuav tawm los nab taaj zoo li no ces nws yuav kom koj loo thab npias no. Koj loo thab npias ces koj mus qhib rau sab ntug puag tom sab ces kaum puag hauv qab sab tom kawg qhov muaj qhov daj daj tus xom tom no na yom. Koj mus tib qhib rau nws. Ces qhov no ces nws yuav kom koj rau koj tus xov tooj na yom. Ces koj mus sau koj tus xov tooj uas koj siv tam sim no ntag. Ces nws yuav xa ib tug laj has tuaj rau koj tus xov tooj koj thiaj li yuav nkag laib lub app no na. Ces koj mus rau koj tus xov tooj rau. Piv xam li no yog kuv tus xov tooj na. Hauv qab no yog rau koj lub npe yom. Lub npe tsis tseem ceeb ne, koj lub npe li cas rau li ntawd yom. Ces koj click rau ntawm qhov tias register yom. Ok, ces nws yuav xa ib tug laj has tuaj li no na yom. Ok, peb los mus saib tus qhov los yog tus laj has uas lawv xa tuaj na yom, xa rau tom qhov khuam tom no. Nws yog tus hauv qab no na yom. Peb rov qab mus lawm tom lub app tom nab cos. Qhov no yog koj yuav mus pob koj tus npawb xov tooj thiab tus laj has uas lawv xa tuaj na. Thaum koj pob tag lawm no ces Koj mus rau ntawm qhov tias khauj laj npab yom, koj mus tib thim rau ntawm qhov khauj laj npab. Ces nws yuav nkag los nab taaj no na yom. Nws yuav nkag los nab taaj no ces koj txhob mus xom cai lwm qhov li yom, vim tias yus tsis tau paub ces koj nkag mus rau ntawm qhov hais tias twm mus qhaj thus no na yom. Koj mus click rau nws. Ces nws yuav tawm los qhov no yom. Qhov no ces thawj thawj kab saum no yog yus twm rau yus tus npawb xov tooj uas yus tseem yuav twm daim npav no ntag na. Ho kab thib ob no ces yog koj xav twm rau lwm tus no ces koj twm rau kab thib ob na. Kab thib peb hauv qab no ces yog yus tso tus laj has npav ntawd, tus es laj has npav yus muab khuj es pawv ntawd na yom. Tab sis koj tso tsis laib ces koj mus sab tom ntug es nws muaj tus Q thiab tus R na yom, koj mus tib kov rau sab tom ntug tod na. Thaum no ces nws yuav tawm los no ces koj cia li muab coj mus scan daim npav kiag lawm xwb yom, vim hauv daim npav lawv yeej muaj ib tug barcode nyob hauv thiab yom. Koj coj mus scan kiag nws xwb. Ok, tam no nws scan tau tus lej los na yom. Nws rov qab scan tau tus lej uas yus muab pawv ntawd los lawm yom. Ces koj cia li pais click rau qhov hais tias dam nws kas na yom, ces koj cia li twm pus kab tib mus lawm xwb yom. Ok, clip video no kuv ua coj los qhia rau peb tsoom phooj ywg uas haj tseem tsis tau paub ib yam kuv xwb yom. Yog nej cov phooj ywg leej twg ho twb paub lawm no los kuj zam txim thiab yom. Thaum kawg no kuj ua tsaug ntau rau nej tsoom phooj ywg los yog ib tsoom saib txhua leej txhua tus uas nej qee nej lub sij hawm saib puag thaum pib los txog rau thaum xaus thiab yom. Ua tsaug ntau, peb sib ntsib dua lwm clip video.